Уус Алдан улууһугар аан бастаан ыччат нэдиэлэтин ыыттылар. Найахы нэһилиэгэр буолбут түмүктүүр тэрээһиҥҥэ чугастааҕы алта нэһилиэктэн сүүһүнэн ыччат муһунна. Түмсүү нэһилиэктэр ыччат нэдиэлэтин хайдах тэрээһиннээхтик ыыппыттарыгар туһуланна. Онон хас биирдии нэһилиэк дьүүллүүр сүбэ иннигэр ыытыллыбыт үлэлэрин көмүскээтилэр. ЗОЖ күннээх комсомол күнүнэн Пакинна шествиялаабыппыт, проект көмүскээбиппит. Онтон быйыл буллаҕына улуусна таһымнаах оҥорорубут. Ante бу былааҥҥа эрдэ киллэттэрэн бүгүн тэрийдибит. Бу күн ыччаттар уон хамаандаҕа арахсан араас таһымнаах толкуйдатар боппуруостарга көрдөөх-нардаах күрэхтэһиилэргэ кыттан бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билистилэр. Уонна маннык нэдиэлэни өссө сылын аайы үтүө үгэс оҥостон хайаан да ыытабыт диэн быһаарыныы ылан олоробут. Чахчы даҕаны маннык тэрээһин ыччаты биир өйгө-санааҕа түмтэ, биир сомоҕо оҥордо. Күн хайдах ааспытын билбэккэ хааллылар. Ыччат нэдиэлэтэ буолбута наһаа үчүгэй. Маны өссө сылга биирдэ эрэ буолбатар, өссө иккитэ-үстэ буолара эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Күһүн уонна саас диэн мин бэйэм этии киллэрэн биэриэхпин баҕарабын. Күрэхтэһии түмүгэр ыччат нэдиэлэтин саамай тэрээһиннээхтик ыыппыт хомустаахтар ылан, эһиилги ыччат нэдиэлэтин түмүгэ кинилэргэ ыытылларын дьүүллүүр сүбэ быһаарда. Бу курдук ыччат нэдиэлэтэ ыытыллан үтүө түмүктэрдээх буолла. Инникитин улуус бүттүүн ыччата түмсэн, улуус олоҕор ыытар үлэтигэр инники күөҥҥэ сылдьыахтааҕын өйдөөн тарҕастылар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.